Jes, vauhin. Noin, hieno. Hyvä, jes. Hyvä, kiitos. Stop. Jes, vau. Hyvin. No joo, tosi hyvä, tosi hyvä. No joo, kyllä. Kiitos. Kiitos, no niin, hyvä. Kierrä. Istu. Jes, vau. Super. Hieno. Vau. Jes, kiitos. Kierrä. Stop. Jes, super. Noin. Vau. Kiitos. Kierrä. Istu. Jes. Vau. Ahoi. Hyvä. Jes, kiitos. Tänne. Jes, super. Vau. No joo. Hieno. Kiitos. Sivu. Istu. Jes, vau, super. Hieno. Hieno. Kiitos. Stop. Oi, hyvä. Sivu. Stop. Jes, tuli hyvä. Stop. Jes, vau, hyvä. Hieno. Noin. Kiitos. Istu. Jes, hyvin. Noin. Joo. Kiitos. Kierrä. Istu. Kierrä. Hyvä. Istu. Jes, vau, noin. Upea. Hieno. Tosi hyvä. Kyllä. Tosi hieno. Vautsi.